Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Zibá ID uggúa hoilam, ibá zettó tuáñrattú register goijjó ói zaibo, daháiye de foilar video diniyan tiniyan sailé. Register goijjó ói gile goi, ibár mazé tuáñra abbar gúli bade, yá cokól endilla aibó yá. Sim maille tuáñrar ID aibó. Furangúa. ID híbare sim mariyóre login goríyore gúli, yá gúlila. Gúlile eçé tuáñra dekó de óibo, foila cúrut gúli mottor follow goríba. Nizor ID t gúli, añár ID zibá asé, ibár mazé engori Nur hoiyóre lekíle, tuñí yó zaré ze muhábbot lage eriya. Aññí te ibár hár ottór mazé, zettór mazé giya ókkol tulí diyum, tuáñra faidar cis ókkol ín intú faiba. Te hétolla tuáñra de asé Nur hoiyóre lekíli, noóile tuáñra ID banaiba de ottót ekkuare gúlile endilla goríyore show goríbo. Te eçé kunottí añár foto deikkó de yíantu gúli ekkuare ibáre follow goríba de. Eçé follow leká asé yá, yían mazé yá. Deikkó niya? Yían mazé follow leká asé yá. Ekkuare ibáre follow goríba. Follow goillé yó aññí tuáñrare goijjúm, tuáñra foicá faiba. Tuáñra añáre follow goillé aññí foicá faiyum. Aññí tuáñrare like diyum, tuáñra foicá faiba. Tuáñra añáre like diba, aññí foicá faiyum. Ibá óilde cis héndilla noiya dei, ibá noiya dei. Follow gorí baade, ín foicá faiba de ín zaibo hoçé. Toi eçé like ibá eri uor uríba. Eçé hodún maincé nisor gíne derúa. Nisor dilé yó foicá, uor dilé yó foicá, company engori raikké, crypto dibo de tuáñre. Toi like ibá diba. Yar baade uottí uggúa dil asé diya, sada dil ekkán hafedde golob, yíanottú diba. Risala dito mone hoilé yó di fariba. Zeto dóilla hórkot goríba, híinor mazé foicá faiba. Ar bála yíanot zaiyóre yar thiañ ín táibo de hoçé tuáñr. Thiañ hoódde híin, aijjó ín foicá híin de asé hom. Gonat beci ódde eddin híinor dam beci óibo. Añára thiañ di kinní tuáñra mana for, aññí mana yó fair, thiañ di kinní de ín yó fair. Accá yó. Kiyá? Age accíl de, añára cúruttu kinnílam de uggúa, tokriban 350, 400. Ehón 450, 500. Óbi dholar. Te en hoilé tuáñra mana didde híin aññí yó loir, héndilla tuáñra ó loor. Eddin óibo, incáallah, cík óiyo baden. Uottú tinnúa yóma daira asé diya, ibát gúli baiya. Ibát gúlile, añáttu uggúa 6380 uggúa leká asé uore. Yar total user hoiyóre bekkúne miliyóre manúic goillé hozon? 381 zon. Háilla accíl de 320 zon, aijja accíl de 81 zon. Eçé aksar issá añára Rohingya goillé de, macállah. Toi hétolla onoráre hoiyí de ki, Ru hoiyóre ekkán nam diyó. Ru hoiyóre ekkán zodi cis doódde óile, Ru yían eçé lagi táibo. Rohingya buli nam mochúr ói táibo. Tóile bekkúnore kúli diba deri, like ezzonor áte goráile fofán, íte yó tuáñre goró fán. Ar de asé, aññí yá 6380 crypto aññí faiyí. Mane, hétowa point aññí faiyí. Lekin tuáñra zettót noiya góliba mottor, híbar mazé gólar fóti fóti 500 dekíba tuñí. Yá tuñí uggúa video tulíba, tóile tuáñre honíkiye like goijjé, héçe 20 faiba. Tuáñre honíkiye follow goijjé, héçe 30 faiba. Tuñí honíkiyore goijjó, teyó faibo, héndilla mazé ibá 500 ibá asté asté baribó. Manúic estemal gorí ókkol baródde óile 380 sair zon óiye yá, ói ikkattú uor mikká zaibo diri. Te tuáñr lombor hom na, tuñí ót faiba. Híyanor fóti eçé arekkán cis, tuñí video upload goríba de eçé uore de asé yián mailliya, Nuror giya asé de yián uore yián maille soiya eçé ekkán upload hoiyóre leká asé video. Video upload hoiyóre leká asé. Ar editor, edit hoiyóre leká asé, haça sira goré de, social media link hoi leká asé, embed friend hoi leká asé, logout hoi leká asé. Eçé tuñí upload goríba de, upload hoi video zeçé leká asé, yían tar mazé upload hoi engori lekíle uggúa code zaibo tuáñr email ot mazé. Endilla font, ibá de tin font aiccé ya. Héndilla uggúa ek font ola uggúa code ibá loibolla tuáñr email ot uggúa message zaibo, message ibá aní eçé dile mottor endilla tin font ola neelibo. Toi tin font ola neelibo de eçé uggúa óiye de ki tuáñr video ki banaiyó de yíanor namman. Masalan, Rohingya mockari. Rohingya mockari. Mockari. Mani mockajja hotá endilla hoiyóre uggúa lekí, Rohingya lekíba hámaka. Yián ekkán. Nise tag diya fore de lekí diba de, Rohingya diba de. Rohingya diba de, tag or matáttu hashtag diya fore. Othoba ene engori uggúa hashtag uggúa engori diya fore. Toi yar bade zaiyóre nize select file. Tuñí video goijjó de ibá, ho minit ówa foribo de, 120 second lota loi fariba. Tuáñre fore zaiyóre zaga dhoóñr gorí dile tuñí beci loi fariba. Ar video iín banaibar cót 18 bosóijjar uore ówa foribo, ehón yó banaibar cót 18 bosóijjar uore manúic ówa foribo. Tóile tuñí ya select file, file uggúa engori select goríba. Mani file uggúa iti dahá de iti uggúa file de asé eçé join goríba deriya. Tuáñttú honnúa video goijjó diya forer eçé. Añí masalan, añí uggúa eçé video goijjí. Video ibát ite 120 second dahá dua. Mani 120 second or bar kúle ite no loibo en hoódde. Saiyó na, añí uggúa zodi 5 minit video dile, yián ite no lode saiyó. Dóro, añí uggúa 5 minit video, 120 second, yar baade ar no loibo. Ehón zodi añí 120 second uggúa tuaiyóre di, ibá ehón loibo. Añí tuáñrare dahái. 120 second uggúa video honó kinattu tuaiyóre zodi di fari dile, ibá automatic loi felaibo. Ar eçé haça, sira, biyaraimma, wagera wagera ziín asé eriya, duk foinna, endilla sendilla cis tis ziín asé ya, híin no loiba, híin no diba. Etiya ya ibá loiye ya. Beci bhoyonkor cis, híin eçé no diba diri. Ibá loiye deikkó niya. Ibáre ehón añí upload goijjúm mottor, upload ói zaibo. Eçé upload ói leká asé diya, upload goijjúm mottor, upload ói zaibo goi. Ar loidde ibá ki yián hoi no fari diya tolla ari, ibá oke ói zaibo goi. Ibá sibi dile. Toi baki raká eddur, cis ibáre de asé, tuáñra nizor koum zeçé zeçé asé, no sine de ítare sinai do, dahái do, kissú kissú faida ók, ítara yó gorók, ar zonore yó gorí douk. Añára yó endilla mazé gorí di. Ó, ibá loiba kengori, diba kengori, foicá beci ók na, 500 tin, aijjó thiañ no gole. Aijjó hín thiañ no gole. To aijjó ó saderi, ó saderi, noiya kompani ó saderi. Monti zaiyóre hínor dam uçíbo de ottót faiba deri, lekin tuáñr email thík táka foribó. Eçé video hondilla hondilla di fariba en hoilé, tuñí TikTok ottu aníyo dhali di fariba. Duni matá haçiyóre, ya matá haçiyóre, tuáñr kissú leká teká diyóre, Rohingyar kissú video íno aníyóre dhali di fariba. Loto sára ari, hono tuáñttú ziyán gom lage, lekin izzotor bútore diyo. Tuñí uggúa Rohingya buli hoi diba, diba beizzot cisán no tuliba deri. Tuáñr account block gorí dibo. Tuáñr hisab bon gorí dibo, beizzot cis tulile, burai tulile. Te yíanore de asé, kiyal goríyore goríba, incállah. Añí aró yíanor babote kissú update aró zodi faile aró di faraiyum onoralla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.